Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Täna on mul teile varuks ülesanne, millel on ühest küljest olemas ilus püstitus, ilus tulemus ja mis lisaks kõigele on kasulik paljude teiste geomeetria ülesannete lahendamisel. Ja ülesande püstitus on tegelikult päris lihtne. Võtame tasandil ühe lõigu AB ja ma küsin, millised on selle tasandi niisugused punktid, millest see lõik AB paistab ühe konkreetse fikseeritud nurga. Mõõdame siin selle nurga ACB ära. Vaatame, mis ta meil tuleb praegu. Ta tuleb 34,5 graadi. Ma küsin, millised on kõik selle tasandi punktid, kust see lõik AB paistab 34,5 graadise nurga all. Proovime siin siis liigutada seda punkti niimoodi, et ta oleks seal kuskil 34 graadi. Mingisugune naljakas punktide hulk siia tuleb. Ja esimesel hetkel ei olegi üldse lihtne näha, millised punktid need olla võiksid. Ja sellepärast proovime siis seda punktide hulka kuidagi natukene süstemaatilisemalt kirjeldada. Ja õnneks on GeoGebral selleks head vahendid olemas. Niisiis, ma tahan konstrueerida kõiki kolm nurki ACB, mille tipunurk ACB oleks mingisuguse etteantud suurusega. Kuidas nurga suurust ette anda? GeoGebras on selleks olemas niisugune vahend nagu slider. Siin olemas niisugune tööriist nagu slider. Paneme selle siia maha ja ma kohe seletan, kuidas see töötab. Ütleme siis, et me tahame nurga sliderit, kuna me tahame määrata sellega kolmnurga nurka, siis olgu see slider vahemikus 0 graadist 180 graadini ja olgu tema laius ka 180. Nii. Ja siin on mul siis nüüd slider, mille väärtust ma saan muuta. Ja sellest väärtusest lähtuvalt ma saan siis midagi siia tasandile joonistada. Ma tahan nüüd, et selle kolmnurga tipunurk tuleks siis see alfa. Aga selleks, et kogu kolmnurka määrata, mul on praegu olemas üks külg ja tipunurga suurus, nendest kahest veel ei piisa kolmnurga määramiseks, mul on midagi veel vaja. Näiteks ühte nurka veel. Ja selle teise nurga määrame samamoodi slideriga. Olgu mul siis siin ka slider kolmnurga nurga määramiseks, seega samamoodi siis 0-st 180-ni ja olgu tema pikkus ka 180. Nüüd on mul siin kaks sliderit. Ja seda kolmnurga alusnurka, olgu siis tema suurus, see beta. Ja vaatame siis, kuidas nüüd ette antud suurusega nurka defineerida. Selleks meil on olemas tööriist angle is given size. Märgime siis ära kaks punkti ja nüüd küsitakse meie käest, milline see nurga suurus on. Ja ütleme siis, et selle nurga suurus on beta. Nii ja vaatame, mis juhtub. Näete, mis juhtus on see. Mulle kuvati siia nüüd üks punkt, B', nii et nurk BA B' on see ette antud beta ja näete, kui ma nüüd seda betat siin liigutan väiksemaks, suuremaks, siis see punkt ka liigub. Et kolm nurka defineerida, ma panen siis siit A ja B' läbi ühe kiire. Nii ja nüüd mul on olemas siis kolm nurka üks nurk. Nii, paneme siis teise nurka ka paika, sama tööriistaga A. B. Nii. Ja ma tahan, et see oleks nüüd kolmas nurk, kolmnurgas, kus teised nurgad on alfa ja beta. Seega selle nurga suuruseks ma kirjutan 180 graadi miinus alfa ja miinus beta. Ja selle nurga orienteerime siis teist pidi. Nii. Ja nüüd on mul siin siis olemas nurk ABA prim. Ja näete, kui ma nüüd seda sliderit beta liigutan, siis liiguvad siin mõlemad. Ja vaatame, kas tipunurk tuleb mul siis alfa. Mõõdame selle tipunurga ära. Nii. Ja see nurk on mul siis siin 45 graadi. Kui ma nüüd seda sliderit alfa liigutan, näete, see nurk siis liigub mul kaasa. See on siis 27 graadi. Ja kui ma nüüd seda betat liigutan, siis näete, see tipunurk jääb alati 32 graadiseks, aga kolmnurk ise muutub. Nii et ma saan siis kätte kõik kolmnurgad, mille tipunurk on 32 graadi. Ja nüüd ma lasen GeoGebral joonistada ära
kõik need punktid, mis siis tekivad selle punktid see jäljel. Selle jaoks on GeoGebral olemas niisugune tööriist nagu lookus. Ja näete, siin on väikene õpetus ka. Kõigepealt tuleb valida punkt, mille jälge ma tahan joonistada. Ja siis, kas teine punkt, mida ma liigutan, või siis slider. Nii et ma siis kasutan see tööriist, nii et kõigepealt ma valin ära selle punkti C. Ja siis slideri, mida muutes mul see punkti jälg peaks tekkima. Ja see on siis antud juhul slider beta. Ja see on nüüd see koht, kus ma palun, et te paneksite video kinni. Teeksite töölehel selle konstruktsiooni läbi. Teil on siin töölehel tegelikult see põhikonstruktsioon juba ära tehtud. Võtke siis see lookuse tööriist, valige punkt C, valige slider beta ja vaadake, millise joone GeoGebra teile joonistab. Ja mõelge, miks siis punkt C just mööda seda joont liigub. Nii et pange siis see video korraks kinni. Tehke see konstruktsioon ära ja mõelge, miks see punkti C jälg tuleb just niisugune. Head nuputamist teile kohtume mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Teeme siis selle konstruktsiooni ära. Võtame selle lookuse tööriista. Märgime ära punkti C ja valime slideri beta. Ja näeme, et GeoGebra joonistab meile täiesti ära tuntavalt ringjoone kaare. Paneme tähele, et GeoGebra tegelikult ei tea midagi sellest, et me näeme siin ekraani peal ringjoone kaart. Tema ainult arvutab välja punktid C asukohad kõikide võimalike nurga B väärtuste korral. Ja me võime selle pildiga natukene mängida, vaadata, kas ta tõesti tuleb alati ringjoone kaar. Noh, liigutame näiteks seda punkti alfa või seda nurga alfa, mis määrab meil siis ära selle nurga C suuruse. Ja näeme, et tõepoolest paistab alati jäävat ringjoone kaareks. Ja kui me liigutame nurga beta, siis punkt C liigub mööda seda ringjoone kaart. Üritame siis mõelda, miks niimoodi. No, värvime selle punkti hulga kuidagi ära nähtavalt ära ka. Nii, teeme ta näiteks punaseks. Ja joonistame siis õige ringjoone läbi punktide A, B ja C. Vaatame, kas see langeb kokku. Ja näete tõepoolest, see must ringjoon jälgib väga täpselt seda punast ringjoone kaart. Nii et esimene küsimus, mis meil siis on see, et miks siis selle ringjoone, kolmur KBC ümber ringjoone kaare pealt igast punktist on see lõik AB näha just täpselt selle sama nurgal. Ja see on tegelikult päris lihtne. Noh, kui me tuletame meelde, siis ringjoonel kehtis niisugune omadus, et piirde nurk oli pool kesknurgast. Nii et kui me joonistame ära selle vastava kesknurga, me joonistame praegu seda ringjoone keskpunkti ja märgime maha selle nurga A, T, B ja mõõdame ta ära ka, siis selle suurus tuleb näete täpselt 66 kraadi, see on siis kaks korda rohkem kui see A, C, B. Ja kõikide piirde nurkade puhul, mis me selle ringjoone peale sellele lõigule AB võime joonistada, me teame, et nende suurus on pool sellest kesknurgast, seega kõikide nende suurus on 33 kraadi. Seega kõikide selle kaare punktide jaoks tõepoolest kehtib see, et see nurk on 33 kraadi. Noh, või siis midagi muud, kui me siin vastavalt seda liigutame, eks ju. Noh. Näete, see kesknurk ka muutub vastavalt. Seega me oleme näidanud, et kõik selle ringjoone kaarepunktid sobivad. Küsimus on, kas niisugused punkte on selle tasandi peal veel? Kas on veel niisugused punkte, kust vaadates see lõik AB paistab etteantud nurga alfaal? Ja see on nüüd see koht, kus ma palun teile jälle video kinni panna ja natukene mõtiskleda. Ja kui te olete jõudnud otsusele, kas niisugused punkt on veel või ei ole, siis pange see video jälle käima. Võite proovida natukene töölehega mängida, vaadata, kuhu võiksid tekkida näiteks veel niisugused punktid, kust see lõik AB paistaks nurga alfaal. Head nuputamist teile ja kohtume teiega siis mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite natukene õputada sellele ülesande üle.
ja leidsite õige vastuse. Nimelt õige vastus on, et sellised punkte on veel. Ja see kaar, mis siin jääb sellest lõigust AB üles poole, ei ole ainukene. Nimelt täpselt samasuguse kaare võime joonistada ka siia alla poole. Ja joonistame seda näiteks niimoodi, et ma peegeldan seda punkti C lõigust AB ja saan siia punkti C prim. Ja lasen nüüd GeoGebral joonistada C primi jälje slideri B liigutamisel. Ja me näeme, et siia ilmub teine samasugune kaar ja noh, kuna C ja C prim on sümmeetrilised AB suhtes, siis A C prim B on ka täpselt sama suur kui A C B. Noh, joonistame nad siia ära ja mõõdame ära ka. Nii. Ja näeme, et tõepoolest ka siia tekib täpselt nurga, alfa suurune nurk. Ja me siis võime vaadata, mis siis sinna jäti toimub. No, kustutan siit selle ringi on ära, siis meil jääb ainult olulised jooned. Nii et kui ma nüüd näiteks muudan selle nurga alfa suurust, siis näeme, et kui alfa saab väikeseks, siis see ringene kaar muutub peaaegu, alfa läheb suureks, siis ringene kaar muutub peaaegu sirglõiguks. Ja mida väiksemaks alfa läheb, seda suuremaks ring on paisub. Nii et kokku tegelikult need ringjooned, ringene kaared käivad meil üle terve tasandi. Nii et iga tasandi punkt saab niisuguste kaartega ära kaetud. Ja teistpidi, kui ma seda beetat liigutan, liiguvad siis need punktid. Nii, seega me oleme üles leidnud kõik punktid, kust lõik AB paistab ette antud nurga alfaal ja nendeks punktideks on siis kaks ringjoone kaart. Ma loodan, et see ülesanne meeldis teile. Kohtume teiega järgmistes ülesannetes.